ngati wina asakundimva bwino amene muli m'maofesi musachita uvutiko olongedza ine nayi yanga chake chendisiya m'ofesi chikumwerera musachita olongedza pakasabato zonse chati zachani tikungomaliza tuka 60 mawala ake ife tudaniona chifukwa palibepo. There is not even an option. 61 years yapanga confirm kapena yatsindika kuti mtsogoleri ndi chakwera yekha. Good morning. Some of us, we are not supposed to be commenting on each and every issue or a thing that is happening out there. No. But we do this for the love of our country. And what is happening and the blame game that the outgoing administration would actually want to heap on the incoming administration. This is just a warning to whoever thinks that he is above the law, that the law will catch up on you and you will be responsible for whatever that you are doing now. This will be a crime against humanity and a very serious crime that if caught and if we are after you, you will indeed face the law that is unprecedented in the history of this country. Ndikuneneza chani chifukwa pali anthu amene takuonani muli mboma ma PS ma directors ndi ena otero amene mukupanga zinthu zofuna kuipisa mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti azinena kuti taonani zinthu panopo zayamba kusintha Malawi tinakuuzani kuti anthuwa amanama kunena ifeyo kuti ife timanama. Kodi Amalawi ndikufunseni tanama pati pakuti anthuwa adakali pa mpando akukanira ku State House saufuna kuchoka saufuna kuvomereza kuti anaruza ndi ife tanama pati. Ndifunso limene ndimafuna ndikufunse na Malawi. La number 2 ndifunso lakuti kodi zinthu zonse zimene zikuoneka panopo pamene Arthur Peter Mutharika Professor the greatest has not been sworn in or inaugurated to be in the office, ndekuti chilichonse mene chikupanga pano ndekuti ndi Arthur Peter Mutharika the professor amene upanga zimenezo chifukwa ndiku office komwe sanapite, ndiku State House komwe kumene akuba mbale sanapite, akuba makatani mashiti bed sanapitepo sanalowe. Ndere Amalawi ndithu nzoona kuti kumene muli inuyo muziganiza kuti ayi ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akupanga zinthu zikhale choncho kukwera kwa mafuta. Ndikuuzeni aku Mera mumangidwa, whether you like it or not, we will arrest you, we will detain you, you will be under crime against humanity. Chifukwa zimene mukupanga inuyo mukupanga zinthu zakuti anthu azinena kuti Arthur Peter Mutharika walephera pamene ndimo office momwe sanalowe. Paranyamata ena MCP ena ndi ma directors in ministries, ena ndino ma PS ma ministries, ena ndino ma board members amene mukupanga izi maruma kuti anthu onse azinena kuti Arthur Peter Mutharika walephera taonani iyeyo basi umene anangomsankhira zinthu zamba kukwera mtengo. Taziwa maplana anu onse, tikuziwa zimene makambirana, tikuziwa zimene mukupanga, tikuziwa chimene inuyo mukufuna kuti mpindule, tikuchenjezeni. Nosenu ndi pa ulendo. Ngati a president iwo azakukhululukirani, ifesi tikukhululukirani naye. Tichita make sure kuti you face the law. Kunifi mwabandrama zambiri kupereka ma girlfriends, kumanga manyumba, zose zibwerera. Tukuchenjezani pano, zibwerera zosezo, kose kumene mwabisa tukuziwako, sitinga uchulire naye, shamuzi zimuka, muchenjera, koma tukuziwako.
ndi mmene mwabisira manyumba mwanumo ma projects ena osatamba amene mwakwirira pansipo zonsezo tikuziwa, koma mchenjere, we are after you soon after inauguration. Komanso ife sinafune kuti tikalowa mu office ndiye kuti professors yamba kukana ni attributions, vengeance, political witch hunting. Ayi timafuna total reconciliation in Malawi muno. Timafuna a Malawi that is for all, not a Malawi for the few. Ndiponso too within our DPP situkufunaso zija zimapangika kale kuti havana dadi kaichane. Ayi this will be a government of the rule of law, the constitution, a culture of constitutionalism Malawi muno. Situkufunaso chimpwirikiti ayi. Koma nonse amene muli mu komiti yowononga zinthu Malawi muno, nonsenu mpaulendo, muziuzana nonsenu ndi paulendo. Tukuziwa kuzimene mukupanga, tukuziwa komiti mene mnapanga, tukuziwa ma PS zimene mapanga, tukuziwa ma directors zimene mapanga, tukuziwa under secretaries zimene mapanga, tukuziwa offices zimene mapanga. Nde tukukuchenjezani, reverse this decision of fuel increase, reverse it now. Akachaji, reverse it now. Do it for the good of the country and for your own security. Do it now. Chifukwa akachaji, inuyo muli history manena noka kunena kuti, if I don't forget it. If you're sitting akweze mafuta, pamene situkuziwa chifukwa chokweza mafuta, nthawi japanane marumas oti numafuna kukweza mafuta. Machita zimene chifukwa cha campaign. We knew it. We knew everything that was happening. Koma we didn't want to argue with you because we were busy on the ground. Panopo tukukuchenjezani. Reverse that decision now before it is too late. Because you'll pay for it. You personally will pay for it and your committee. The so-called chairman of it is narrow and void now. You are no longer there. You are outgoing administration. So don't say it. Some of you, you are our own brothers. Some of you, the chair, I cherish him, I respect him, and is one of me, the chair of Mera board chair. We love you, and you are our own son. Chonde, tamuzani kachaje to reverse this decision forthwith. Chifukwa sitikufuna kuti pakhale chimpwirikiti Malawi muno ayi. Nkhani ya chakudya, nkhani ya fetereza, tukuziwa kuti mwabisa. Kose kumene mwabisa ako tukuziziwa. Zonse zimene mwapanga tukuziziwa. Mawire houses amene mwabisa mo tukuwaziwa. Ena neighboring countries, mnapita Mozambique umu, ena Tanzania ngati Mbeya, ena ndisachule maina. Neighboring countries, mmene mwabisa mo zibwerera. Ma all fertilizer zathu zibwerera. Zonse zimene mapanga za wiki kandi mezi, Minister of Agriculture, muli ndi milandu yambiri yakuti muyankhe, ndi musapezekweso milandu inayi. We love you all, chonde, ndino anzathu inu, ndino you are fellow Malawians. They don't do things that you will answer for it, you'll be accountable for it. Seriously, illegal and unconstitutional. Musapange zimene zozo. Chonde. Koma, Mera, reverse this decision forthwith. If you don't do it, you will answer. And you answer in a terrible manner because it will be very bad for you and your family. We don't want to do that. We love you. You are our brother. Let us keep on loving each other as Malawians. We are not there for vengeance, witch hunting, retribution, whatever. We are there for democracy, patriotism, love for our country, which is patriotism, and the unity of this country. We need all regions to unite. We need the North to be behind the love for the country, Central region to be behind and the love for the country, Eastern region to be behind and the love for the country, and Southern region to be behind and love for the country. We know what is happening. We know what happened. We know the terrible mistakes, the terrible strategies, the terrible things that you were planning. Others today, some of us would not be living, would be gone by this time had you won. Panopo bwesikulibe
panobweza kuli maliro okhaokha. Koma ife, we have tolerated you. We know who were assigned to kill us. We know who are still assigned to poison and kill us. We know them all. And tikukuziwani kumene muli, kumene makhala. Michesimo tukuziwamo, manyumba anu tukuziwamo. Anytime, if you are not careful, you'll be raided anytime. Manyumba amene mwamanga anthu akumera anu tukuziziwa, mBlantyre, mulilongwe, zina munchewu, mizi mwanu tukuziziwa kumene mukabisa zinthu tukuziwako. But be warned. Let us have a Malawi that is peaceful. Let us have a Malawi that is loving. Let us have a Malawi that is free from political witch hunting and vengeance. We need a Malawi that is for all of us. Osati Malawi wokomera anthu amodzi. Ndiponso ife ku DPP nafenso tikhale ndi chikondi ndi anzathu, tikhale ndi kumvesera ndi kumakhululukirana ndi anzathu, tikhale ndi mtima wa unity ndi kukonda dziko lathu. Ndikunena ife kuno ku DPP. Chwapala anthu ena nawonso ayamba kunena kuti iwowo they are more important than any other Malawians. They are more of have a say than most of Malawians. No, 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 no. We are here to safeguard that democracy. We fought for multi-party democracy. We fought for transparency and accountability. We fought for a rule of law, and adherence, strict adherence to a culture of constitutionalism in the country. Ndeno ndimawawa ndizonse zimene ndanena apa ndibwerezeso akachaje. Can you go back to the old price until we review as we come back, as we come into government, not come back, but as we come into government, because this is a different Professor Arthur Peter Mutharika's administration. It is a legacy administration. We need our professor, when he retires, to be a hero of this land, to be the greatest of the greatest in the world, to say, indeed, you deserve professorship. We don't want witch hunting. We don't want, under his management, retribution. We don't want vengeance. We don't want all these bad things that are against the spirit of multi-party democracy. In the final, and the analysis is, it was a collective spirit for us to be where we are today, for multi-party democracy to be at a center stage of our political and the political settlement, political economy, and the political unity in this country. Multi-party democracy, bravo, multi-party democracy. Bravo, Professor Arthur Peter Mutharika, as you come in and set the records straight. Kuti Malawi muno ndi ziko la multi-party democracy, osati zimene amafuna panga MCP kutitengera ku one party state and even politics of killing and darkness. Zimene zija sitimafuna ya ndi kuwinako ndi kuwina kwa democracy and the spirit of multi-party democracy in the country. Good morning.